Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang kơ Ih. Ơ Khua Yang Adai. Črăn 5, mơ̆ng glông 13 truh pơ 16. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Ƀing gih yơh hra kơ lŏn tơnah. Tơdah hra jing tơba, hăng hơgĕt arăng amra pơƀăt gơ̆? Sĭt gơ̆ ƀu hmâo yua hơgĕt hơgĕt tah, sa dlŏm lui pơ gah rơngiao, hăng brơi tơkai arăng juă. Ƀing gih yơh pơngač kơ rơngit lŏn. Sa boh kơđông pơdŏng ƀơi kơčŏng čư̆ ƀu dưi pơdŏp ôh. Arăng ƀu tui apui kơđen hăng pioh gơ̆ gah rơgŭp rơi ôh. Samơ̆ ƀơi gŏng apui kiăng kơ gơ̆ pơrơđah brơi kơ abih ƀing pô dŏ amăng sang. Tui anŭn mơ̆n, bơngač ƀing gih brơi rơđah gah anăp arăng, kiăng kơ gơñu ƀuh bruă hiam ƀing gih, hăng pơư pơang kơ Ama ƀing gih ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal rơma thŭn anai, thŭn A. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta jing tơlơi Yêsu Khua laĭ hăng ta hrơi anai: Gih yơh hra kơ lŏn tơnah, gih yơh bơngač rơđah kơ rơngit lŏn. Hra ta juăt ta yua mơ̆n hăng yôm biă mă kơ Jrai ƀai ta, biă mă mơ̆ng đưm dih, lŏn kơdư čư̆ siăng ta ƀu hmâo hra ôh. Ta mă hra mơ̆ng gah Kur. Ƀôdah ta mă hra mơ̆ng gah ia rơsĭ, gah Yuan, gah Dơnung anŭn. Hăng lơ̆m ƀu hmâo mơnuih nao rai tui hăng đưm anŭn, jing ta mơnuih ta Jrai ta kơƀah hra biă mă. Yua anŭn yơh Jrai ta khăp kơ hra. Tui ta anai jing hmâo tơlơi mơdrô mơčan nao rai. Anŭn yơh ta huăi kơƀah hra ta. Yua anŭn yơh tui ta anai Yêsu Khua laĭ gih yơh hra kơ lŏn tơnah. Hra anŭn pơƀăt sơi añăm ta. Ƀu hmâo hra jing sơi añăm ta ñu tơba luăk, ƀu hiam ôh, ƀu jơman ôh, ƀu thâo ƀơ̆ng ôh. Laih dơ̆ng ta thâo laih hra anŭn. Ñu tơdah ta buh hra ƀơi anŏ akan, ƀôdah ƀơi anŏ mơnơ̆ng. Anŭn ñu huăi brŭ ôh. Tơdah kơƀah hra, anŭn yơh akan, ƀôdah añăm mơnơ̆ng ta anŭn, ñu tañ brŭ. Pioh sui ƀu thâo ƀơ̆ng ôh, glŏm lui đôč. Anŏ đưm dih lơ̆m arăng ngă yang tui phiăn ƀing Israel, ñu buh hra ƀơi mơnơ̆ng hơduah. Anŭn yơh hra pơmơyang brơi mơ̆n kơ anŏ mơnơ̆ng hơduah anŭn. pơyơr kơ Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh lơ̆m Yêsu Khua laĭ ƀing gih yơh hra kơ lŏn tơnah. Ta jing anŏ pơƀăt brơi kơ lŏn tơnah. Ta pô jing ƀăt yơh. Lơ̆m ta laĭ, ơ, mơnuih anŭn, ñu ƀăt mơnuih, ñu ƀăt tơdăm, ñu ƀăt hra, ƀăt dra. Mơnuih ƀăt tui anŭn arăng khăp. Mơnuih ƀu ƀăt anŭn jing arăng ƀu khăp đơi ôh. Yua anŭn yơh, tui ta anai, Yêsu Khua kiăng laĭ brơi kơ ƀing ta, ta jing hra kiăng kơ pơƀăt brơi kơ ta pô, hăng pơƀăt brơi kơ abih bang mơnuih pơkŏn dơ̆ng, pơƀăt brơi kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Ta jing hra kiăng kơ huăi brŭ ôh, huăi brŭ ôh, biă dah hơdip, hăng hơdip hlŏng lar. Ta dŏ amăng krah mơnuih, ta jing hra, anŭn yơh mơnuih mơnam huăi brŭ ôh. Hăng ta jing hra kiăng kơ pơmơyang brơi kơ djŏp mơnuih. Hiư̆m ta dưi jing hra? Hiư̆m ta dưi jing ƀăt? Hiư̆m ta dưi kah hăng nao brơi kơ djŏp mơnuih jing ƀăt mơ̆n? Hiư̆m ta dưi brơi kơ djŏp mơnuih hăng ta pô huăi brŭ ôh? Sĭt yơh mơ̆ng ta pô ta ƀu dưi ôh. Ta jing hra hăng jing ƀăt yua kơ ta dŏ hrŏm hăng Khua Yang Adai. Ta dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua. Yua kơ ta pô jing sang mơyang kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn. Yua anŭn yơh, kiăng kơ jing hra ƀăt kơ abih bang, ta brơi čơkă tŭ Yêsu Khua dŏ hăng ta. Ñu kah hra biă mă. Laih dơ̆ng Yêsu Khua laĭ dơ̆ng gih yơh bơngač kơ lŏn tơnah. Mơnuih ta ƀu dưi jing bơngač ôh. Tui ta anai anŭn, tơdah ƀing ta ƀuh kâo rơđah, yua kơ hmâo bơngač yang hrơi. Truh pơ mŏt kơnh, lơ̆m yang hrơi lê̆ laih, djŏp mơta jing mŏt yơh, jing kơnăm mŏt. Anŭn yua tui ta anai, djŏp mơta jing rơđah. Kyâo, hla kyâo, mơtah, bơnga, nô hiam, yua kơ hmâo bơngač rơđah yang hrơi. Yua anŭn yơh, lŏn tơnah ta, mơnuih mơnam ta ƀu dưi jing bơngač ôh. Ta kơnơ̆ng kơ jing bơngač lơ̆m ta hmâo Khua Yang Adai pơčrang brơi kơ ƀing ta. Lơ̆m ta hmâo Yêsu Khua dŏ hăng ta. Yua anŭn yơh bruă phŭn ñu, anŭn yơh Yêsu Khua kiăng kơ ta čơkă tŭ ñu. Kiăng kơ ta dŏ hrŏm hăng ñu. Brơi ñu dŏ hrŏm hăng ta, amăng ta. Tui anŭn kah ta mơ̆ dưi jing bơngač. Tui anŭn yơh Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta jing hra hăng jing bơngač kơ lŏn tơnah, kơ lŏn adai. Tui anŭn yơh, nô, yua anŭn yơh ta bơni kơ Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua pơjing brơi kơ ƀing ta tui hiăp ñu. Anŭn bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta. Brơi anai.